Wansarokni dalali khlaiwi porishrom khaima kwrwi bongni. Ang tini IPFT rokno mwchang rwna bagwi kok saya hai te. Kintu Tripura rajyo o BJP bina andolone tini 10ta seat borok chini ST reserve seat jidi khai te. Saboni kolom twi bai? IPFT ni kolom twi. Bini bagwi NC Debbarma no joli jago boi. IPFT ni kolom twi no le tangwi nwng BJP no thang. IPFT jodi eka vote bwsa khai 2018 o IPFT minimum 15-16ta seat jidi khamung. Tini o BJP ni sorkar eka sorkar wngna khamung. IPFT BJP ni kukubui sorkar wng khamung. Power kwrwi chwng phaljak liya tei 200 koti taka rang belokjak kha bubagra. 200 crore. Bo sakha ye 200 crores nahi chahiye humko, Greater Tipraland chahiye. Tei kuno nangya ani. Are Rajmata, bubagra bai ang 6 tarik malai phai bai. Rajmata bai Amit Shah ne baat kiya. Rajmata ne Amit Shah ji ko bola, आप तो सरकारी बंगलों में रहते हो, हम तो महलों में रहता है। Chini Kolkata o mehel tongo, Agartala tongo, Shillong में है, बहुत सारे जगह में है। हमको सरकारी बंगलो नहीं चाहिए, हमारा अपना महल है, हम महल में रहते हैं। Chwngno rang bai painani, वो गलती मत करो, हम बिकेगा नहीं, ग्रेटर टिप्रालैंड दो, तब हमसे बात होगा। Rajmata porjonto kok sakaite. Takhukrok, thansa, a nwng bai ang bai se thansa. Tokchaya, pochim tokchaya no khibwi Tiprasa thansa wngnai hai se. Thansa o joton ma tongnai. Tinini sabhapati achukjak, bobo thansa ma tongnai. Takhuk Bishu, Rajesh, Prosmit, Animesh Debbarma, chwng pal mili sabon se thansa hwno. Chwng ekjon tei ekjon bai bulai toklai khe abo thansa wngmaya. Chwng CPM no nukha ble, abono thajing Prosmit sao. Norok nukha ble CPM amalo. O elakao CPM khaya khe kebo tongmaya. CPM rok onno kuno dol achai ya, tamo dabi, kichu dabi kwrwi. Montri chalaina nabono. Kintu bubagrani thansani ekmatro lokho wngkha Greater Tipraland. Ang joto tuku sio. Bubagra bai kok salai ang joto tuku sio, takhukrok. Thansa tongdi, Amit Shah ji, मैं आपको बोल रहा हूं, आपने भी महाराज जी से बात किया, वो दिन ज्यादा दूर नहीं रहा, ग्रेटर टिप्रालैंड आएगा, जरूर आएगा, phainai Greater Tipraland hai se. Biyang thanai borok, BJP, usgang Amit Shah, Dharmanagar, tarpore iye phaikha, Sabrumbo, borok phu phunukrak bai se, moncho simi Amit Shah rikha boktita, karon camera guri rikha mat khali, phunukrak liya hai se. Oroni bokhorok gorom khain thakam le Delhi o hai se. जनजाति क्यों नहीं है? Tiprasa mwkhang tang nukya oro. Ar matho ba tang norok chair ri. अरे, अगर जनसभा करना है तो हमारा जैसा करो, तिपरा मोथा जैसा करो। Narao asuk laiwi, mai kheto, कहाँ का chair दिया हमने? Chwng hai khe jonosabha khaidi, manya, borok khikrok to chair se toriya ble, chair o ang hai borok no khoroknwi asuk mano. Abo se khoroksa asuk khe ba 5000 chair rwkha Astabol, jotono kupulung. Borok kwrwini bagwi chair bai de moidan sajoknani. Onek bwrwi rok no nuknai khaju chikon man bagwi bisingo tei kaisa khwnai nokol rwui khaju khao hai se. A iye rokbo, BJP rokbo borok kwrwi wngwi nokol borok phunuknani bagwi chair ma rwo hai se. BJP jodi tini ni hisabo vote bwsa khai, char pasta seat ni kwbang BJP mang nukya borok bai se. Ar Tipra Motha jekhane, Tripura ni agami sorkar sekhane. Tipra Motha no kibi khe sorkar khai bi hai se. Nok khwnaya de ba? Bubagrani poriskar boktobyo, thansa roho, 34 theke 38 ta seat tei Tipra Motha ekano taklai chwng khomota dokhol khainai. Norok suru thansa tongdi. Only unity nang chini. Tini oro kombol bakjaknai borok rokbo ayang wak tok punni khorang khwnao bwrwi rok. Bong bukhunju tei kisa chwla rwngkhlai juda hai se. Nogo wak pungma phano hor tongtwtwi khwnao hai se. Ang waisa sama hai, Narendra Modi Astabolo phaiphuru sao, norbo YouTube jara TV nainai nukkhwna. Modi sao, "मैदान में जितना लोग है," mane matho joto borok tongo, "उससे 10 गुना लोग मैदान के बाहर है।" Aboni tei 10 gun borok ba mati phatar tongphu. Tabo ang nogo wansukma naikha ble. Modi ni mokol bo chini hai no wngna ble. Moidan ni phatar le a gallery ni phatar bo bahai khe nukkhwna. Ha? Bini khe mwtai rok mokol de. Je wall ni ayang uklogo sabo achuk tong. Abo asole borok kwrwi no bini boktita jara khwnai tongnai rok, "Borok nwng khwna," hwnwi na bagwi saman sai. Chwng a kokrok saglak, Tipra Motha jo bolta hai, Tipra Motha wo karta hai. Maharaj chwng bai tongo, जब तक हमारा टाइगर, जब तक हमारा महाराज जिंदा रहेगा, Tiprasa ja kwmana kwmakha thak, Tiprasa tei kwmana o kwrwi khai te. Tiprasa mo hao mo chini sason no kobja khai chinai. Ang kwbang kok saglak, jotto phainai takhuk tei bukhuk chwngno belai belai hambai. Tei jara kombol mannai rok twlangdi, kintu thinango jokhon sorkar chini phaikai, chini manthai bwswk bai thakya, chini manthai kwbangma tongo. Nogo nogo chakrini kok BJP sao riliya, kintu Tipra Motha, o Mothani sorkar se chini sanmani, naharmani no puron khlainai hai se. Keboni kok bai, keboni rang bai, paijakgwi, phaljakgwi, chwng thansa khlai bubagrani logi tongnani, mono chini ekmatro muktini pot. Mwswk sawino, ani kokno ang oro mwthak sinai, Tipra dopha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung. Kukubuino, tinini sal, mo sal kosom chini bagwi, Black Day. Chini mwchang Prasmit Thaching khub dukho nangwi dophano sicharinani koklam bo narak khai. 8 tarik January 2019, abo kwchangmani jora hai. Ang se Thaching jacket chumui ma phaikha tei sal hap thangkai. Oro ano asugwi tonkha, ang sini se bua kwlwinai thwk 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 khe. Mo masingni jora borok kwchangma bagwi ri ma chumo. Kintu 2019 CAA wngkha tabuk CAB a jora, Citizenship Amendment Bill, tamo a bill? A thapla chamani bill abo tamo? A bill omono Tiprasani jaga segwi Bangladeshni borok supung phaidi hinwi swijak abo hai. A thapla chamani bill aboni bumung kha CAB. A CAB chwng nangya Tripura o. Chini jaga kosokmang, kosokmang. Khislang berana jaga kwrwi kha Tiprasarokni. Chwng tei 1 inchi jaga tei buino ri manliya. Abono protibad khainani bagwi chini TSF ni charairok lama kasuphuru Tripura rajyoni a jorani Mukhyamantri Biplab Deb guli order rwui pachjon Tiprasani khaklap twi guli nangwi, phikung twi nangwi khaklap twi rogo par wngkha ebong thwi klaikha. Chini dukho boro gonotantrik andolon khainani. Nwng Bangladesh ni phai oro chirigwi jaga nahar mano, udbasuder punarbason dao. Ani hao ang Bangladesh ni borokno tei narak mali andolon khaimani se tini guli order rwai. Chini montri tongo, montri sabha Jishnu Debbarma upomukhyamantri tongo. Mebar Jamatia aphuru montri tongo. Tini chini dolni adong phaikha bo. Thwi thangkha MC Debbarma chini borok tongo montri. Wng pachjon borok guli chamani, ekjon Tiprasa montri kok sanani bongni odhikar kwrwi kha adino hai te. Chwng nugo, bikhari khoroksa gari tola klai manse, aboni bagwi saja sastini bebosta wngo. Ani Tiprasa rokno bina aine, bina bichare pachjon borokno guli rimani, tini jora ekjon police officer suspend wngya kho. Kok aro thakya, guli nangjak borok rokno fire service ni borok rok jokhon GB hospital o twlangwi tongo, TSR, police, military borok rok, Tripura police ni police rok, fire service gari kasui saka, mo guli nangjak yong klai thwi tong, bono GB twlang manglak. Guli nangjago latha godogwi omai omai okhai kaphar kaphigwi adino bumani tokmani a video takbo tongkho. Aboni bagwi tini Black Day chini chwng pokya mwtwi dinno Tiprasa rok joto bochor kwthang tongnai, agami 3000 bochor bo chwng poglak, mo Black Day no chwng pokya hai te. ये जख्म हम भूलेंगे नहीं। Modi sama bai wnglak, Amit Shah बोलने से नहीं होगा, Tiprasa कभी भूलेगा नहीं। Amtwi khlai chwngno chini hao guli rijakmani. Bini bagwi takhukrok, kwbangma borok tini Black Day o phaiya, Black Day palon khaiya. Rang ri bagwi BJP khaidi, BJP phaidi, kotor dol khaidi, prochar khaio hai te. Kintu kebo yoglak, jara chong tongnai je Black Day, 8 tarik January simi se Black Day wngnai, norok bhul. Phainai chongmari o jodi bubagra hare thangkhai, daily chini bagwi Black Day wngmano, aboni se norok kiridi hai te. Aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. Tangwi bubagra kap kabwi saba, thansa roho, thansa no chwngno mukti ri mannai. Chwng ADC tubukha Tiprasa rok thansa wngwi hai. 19 ta borok, Riyang, Jamatia, Debbarma, Kaipeng, Molsom, 19 ta borok thansa wngwi sosto topsil amra chai tubui phaikha hai te. Buisao Indira Gandhi siro, Indira Gandhi de riba bo, Congress party siro, Congress de riba. Chini thansani andolono jokhon chwng jobab rwkha, 1978 o Congress party sunno wng thangkha Tripura o, matro TUJS char jon MLA jidikha. Congress jokhon sunno wng thangkha, bo chongkha, Tiprasa bi thansa ho gaya, Tiprasa no tak sosto topsil riya khai, o Tiprasa rokni somorthon bai chwng CPM no mechen manglak. Baidhyo wngkha Indira Gandhi aphuru sosto topsil tinini ADC rinani. Bini bagwi हमको BJP नहीं चाहिए, कांग्रेस नहीं चाहिए, thansa khlai chwng Greater Tipraland bubagra leadership bai ma tubunai, mo se chini andolon wngna nangnai. Aboni bagwi chwng ma sinai, chwng bo manwini bagwi fight khai tong. Mo kuno nini tokse kami o bihik bwsai walai maya ble. O Kubutin buma, Champahar bazarni wak bahan sertam twi phaidi, bwsai twi phaiya hwnkhe khislang lathi rwlaima, omo abo ya bwla andolon. Mo andolon dopha thangnani, tini bubagra osusto. Tarpore bo bubagra message rw hai te. Thansa ma tongnai chwng, thansa tongkhe se chini ha rokha wngnai hai te. Tini BJP rok rang bangna kok sao, norok nukhno 29 tarik December o Rajyapal thang sao borok ADC rok lutpat khaisi baikha, rang chaisi baikha. Tini o kombol tumani, मैं जिशु देबबर्मा को बोलना चाहता हूँ, अपना deputy CM को बोलना चाहता हूँ, ये कंबल, ये ब्लैंकेट हमने खरीदा, आप देखते नहीं हो, nwng nukya omono, chini CM no, Innova gari bai tangwi pakok hwnwi tini Jishnu Debbarma proshno khaio. Jishnu Debbarma जी को देखना चाहिए, जब विप्लव देव त्रिपुरा का मुख्यमंत्री था, 16-17 गाड़ी लेके घूमता था, Abo khe Jishnu Debbarma nukya hai de. Ha? Nini Tiprasa jokhon guli machai tongo, आप कहाँ थे? Deputy CM साहब, आप कहाँ थे? आप क्यों बात नहीं किया तब? Aphuru sarakya borok. Ha? TTC के बात किया था आप लोग? Jishnu Debbarma Kokborok maya. Bobo Debbarma, angbo Debbarma. Chwng khe khati Debbarma hai se. Chwng chaphuru bo Debbarma, khiphuru bo Debbarma. Chwng Kokborok sawi no thwiphuru bo ang thangkha hinwi thangnai chwng hai se. Ha? हम जाएगा भी, আমি গেলাম thanglak, thwima khe bo ang thangsinai hin thangnai chwng hai se. Chwng asol Tipra. Tangwi nukya bo, ADC o mungsa rang rohoya, khajing chini takhuk Bisu sakha hai se. 26,800 কোটি o মাত্র 619 কোটি টাকা rwo chwngno. 500 কোটি no beton bata, beton rwna nango, pension rwna nango, pai thango. 119 কোটি, kombol paiman se taklai 2 কোটি 15 লাখ টাকাni 32,000 kombol paikha chwng. अगर हिम्मत है, jodi BJP ni Jishnu Debbarma chwngni himmot tongkhe, दिखाओ, chwng hai kombol bagwi phunuk de, chwng hai nok tangwi phunuk de norok. Kwrwi bongsa o jaite. Wansarokni dalali khaiwi porishrom khaima kwrwi bongni. Ang tini IPFT rokno mwchang rwna bagwi kok saya hai se. Kintu Tripura rajyo o BJP bina andolone tini 10ta seat borok chini ST reserve seat jitikha hai se. Saboni kolom twi bai? IPFT ni kolom twi. Bini bagwi NC Debbarmano jolijago boi. IPFT ni kolom twi no le tangwi nwng BJP no phal. IPFT jodi eka vote bwsa khai 2018 o, IPFT minimum 15-16ta seat jitikhamung. Tini o BJP ni sorkar, eka sorkar wngla khamung, IPFT BJP ni kukubui sorkar wngkhamung. Power kwrwikha.